cara melepaskanmu. Teruntuk kamu yang kini menjadi bagian dari cerita kita. Cerita tentangmu yang awalnya terasa indah, namun berakhir patah. Bukan sebuah keinginan, bukan juga sebuah pilihan. Sepertinya ini bagian dari kenyataan bahwa aku dan kamu harus saling melepaskan. Terima kasih pernah membuatku tertawa bahagia, walau akhirnya kini aku pun masih tertawa di balik luka. Terima kasih pernah membersamai hari-hariku, walau kini akhirnya aku memilih melepaskanmu. Biarkan aku pergi dengan sengaja. Rasa yang pernah ada di antara kita, biarlah melebur menjadi kata rasa yang telah tiada. Perihal pertemuan hingga melepaskan, kini mulai ku kemas cerita itu, lalu terbungkus menjadi kenangan. Inilah caraku melepaskanmu. Kita yang sebatas pernah, namun akhirnya berpisah. Aku sadar, bersama denganmu bukanlah hal yang baik jika tanpa ada ikatan halal. Aku pergi karena ingin menjaga diriku dari dosa. Dan tak ingin pula membiarkanmu bersamaku nantinya disiksa dengan sangat berat saat di akhirat. Semoga kita bertemu lagi dalam keadaan penuh ketaatan, bukan bergelimang kemaksiatan.